Dison jongjong do ahu sebagai pahompu panggoaran i ma Indra Simamora, naeng manjaha jujur ngolu ni Ompu Indra Simamora. Ia ompung nami na mangalap boru ni raja i boru Sunda, na sian tana Jawa. Marpinompar ma i sada anak, marhasohotan ma mangalap boru ni raja i boru Sunda na sian tano Jawa. Marpinompar dua ma ianakhonna. Sian mangalap boru ni raja i boru Pakpahan, ia boru Pakpahan. Ia si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Sunda na sian Jawa. Ia siahaan na mangalap boru ni raja i Pakpahan, marpinompar ma dua. Ia siahaan na mangalap boru ni raja i Simanjuntak na sian huta Meak. I ma na tapaadop-adop di bagas nami nuaeng on. Ia si nomor dua mangalap boru ni raja i Nasution na sian huta Mandailing Natal. Ia siahaan na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak, marpinompar ma baoa onom boru dua. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Siregar na sian Garoga. Dipasupasu Tuhan do nasida, dilehon do dua anak sada boru di keluarga i. Anak siangkangan nuaeng marhasohotan mangalap boru ni raja i boru Lubis na sian Garoga. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada boru dope. Ia anak paduahon dohot sipaitolu ndang marhasohotan dope. Ia anak sipaidua mangalap boru ni raja i boru Manik sian Samosir. Dilehon Tuhan do di nasida sada anak dohot tolu boru, jala ndang adong dope na marhasohotan. Ia anak sipaitolu mangalap boru ni raja i boru Ambarita na sian Ledong. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida tolu dakdanak, sada baoa dua boru. Ia si nomor dua boru nunga marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Gultom na sian Pangaribuan. Jala nunga adong dua dakdanak di nasida, sada baoa sada boru. Ia anak sipaiopat, sipailima dohot sipaionom ndang marhasohotan dope. Na boru sian na hupahuta hami tu anak ni amangboru nami marga Hutajulu sian huta Laguboti. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua baoa tolu boru. Ia anak siangkangan ndang marhasohotan dope. Anak si nomor dua nunga marhasohotan mangalap boru ni ampara nami boru Hasibuan. Dua ma anak di nasida, dua ma anak di nasida. Ia boru si nomor tolu nunga marhamulian tu marga Siregar na sian Sidimpuan, ndang dililiti andorna dope nasida. Ia boru sipaiopat dohot sipailima ndang marhasohotan dope. Na boru siampudan nunga hupahuta hami tu anak ni amangboru nami marga Panggabean na sian Sipoholon. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada anak opat boru, jala ndang adong dope na singkop. Jadi ia pinompar ni dainang na tuatua on, onom anak baoa, tolu parumaen, dua boru, dua hela, pahompu sian anak 10, pahompu sian boru 11. Parumaen anak sada, parumaen sian boru sada, hela sian anak sada. Ia sian boru nunga marparumaen sada, hela dua, nini tolu, nono dua. Jadi pungu ma sude pomparan ni dainang Ompu Indra boru on 45 halak. Jadi di angka angginami na so hot ripe dope, asa boan hamu di tangiangmuna, anggiat tumibu dapot sirongkap ni tondi nasida. Hami marpangidoan tu hamuna saluhutna na liat na lolo. Molo tung adong singir ni dainang on, rade do hami manjalo. Molo tung adong utang ni dainang on, rade do hami mangalean. Di na hurang lobi angka amang inang, jumolo hami mangido maaf, mauliate. Boras tu pudi ma, boras, langsung tu pudi boras. Sigantung Tua. I do tutu di punguan na sarimatua. Asa tongtong ma annon hupatona hami songon haroro nami. Songon siboan-boan nami annon, huhatahon hami pe annon. Di angka hata na uli, angka hata na denggan, asa jolo marsipajojoron ma hami laho pasahathon hata pasu, hata na uli. Hupangido hami ma parjolo hata na uli sian pamoruon nami, boru nami. Mauliate ma. Sian boru ma parjolo. Ini songon ma nian pamodingina sada dua, tung mansai bagak dalan uli, ndang mansai tongka gellengna. Molo pikiri do, molo tung sepak ma mansai i do, ise ma na laho, na laho inanmuda. Alana tangkas do binoto songon dia inanmuda parluna di bagas on. Alana na do jabu nami parjolo. Hami do sering marcarita tukar pikiran dohot inanmuda on. I ma na hudok nangkin tung las do roha nang pe naung jumolo dialap Tuhanta inanmuda na burju on. Asi ma roha ni Tuhan, sai dibaen ma ibana di siamuna. Songon i tu hamuna pinompar ni inanmuda on na sarimatua on. Dos ma rohamuna amang dohot hamu inang. Songon i angka ito boru ni natuatua on na sarimatua on. Molo natuatua na monding, sian pudi do inna on. Dos ma rohamuna. Songon tung hubege hami adong barita parsorikan dibege hami di na paborhathon natuatua on. Jadi salah ma songon i natuatua, baik teman apa kayak itu modal sewa. Ari udah gabe gompar ni natuatua na sarimatua on. Tuan Nero, molo denggan do hubereng hami marsipaolooloan. Pak Juju. Tidak tuh pernah dulu sama kemudian. Tuh dia mangalangka. Gompar ni natuatua saluhutna. Sai disi ma hamu na mangkatahon. Hita na mardongan tubu. Molo songon Sitombuk Bulung, parpudi ma hamu ate. Hamu ma annon mangkatahon aha siboanboanta, dung hita ma amang tua. Ise ma mandok hata sian hita na mardongan tubu. Mauliate ma. Di punguan na sarimatua. Di tingki on tangkas do hubereng hami naung bostan iboto nami on. Jala uli do angka ulaon na pinatupa, hupaihut hami do sian na bodari sahat tu tingki on. Jala tangkas huida hami hamu na mardongan tubu. Songon na titi malo binahen ni batahi, batahi pamarari. Molo satahi saoloan angka na maranggi, dipasaut Tuhan do sude angka ulaon i. Asa balintang ma tutu panggabe tumandangkon sitadoan. Harimuna mardongan tubu na maranggi. Horas jala gabe, ala olo hamu marsipaoloan. Oloan na sarimatua. Didok hami jongjong apa donganmuna Sitampuk Bulung. Sonari hutuban ma jo songon tarbuo nami manang patandahon diri hami tu hamu angka laengku dohot angka iboto. Alani hami na patandahon diri asa tangkas hita marsitanda. Sai on, on na borngin do mananda hami. Ndang binoto aha boru Suntag on asa itanda hamu. Jadi di hamu angka laengku dohot ibotongku, ia namboru nami uali. Ibotona lima. Domma tulangmuna na pompar siangkalan. On ma si nomor dua, ahu ma si nomor tolu. Di Bandar Baru. Jadi boi hami tinggal maringanan. Halak bapatua di Kisaran, rap dohot halak bapatua di Kisaran. Ahu pada di bona pasogit, asa tangkas tandon. Boi na marpariban di angka namboru. Dua ma di Meat, sada di Medan, sada di Siantar, dua di Panampean, sada di Pekanbaru, padohot namboru. Uali ma na marpariban. Yakin ahu ndang itanda hamu, on namboru on do itanda hamu. Jadi boi di adat Batak, asa dapot angka pasupasu. Ingkon tutu tioponta do, i ma somba marhurahura, manat mardongan tubu, elek nang namboru. Di pudian ni namborungkon pangidoan nami. Tarlumobi di tolu taon na lewat. Ro do hami tuson di barita di namborungku Parsimpang Ibun. Naung mulai hurang gogo di namboru nami on. Ro do hami tuson. Alai di hamu angka ibotongku, mandao hamu tu angka tulangmuna. Manat do didok namborungkon tu hami, ajari hamu angka baenmuna on. Dipaboa do sude tu hami. Jadi marpangidoan hami di pudian ni namboru nami on, tarlumobi di hamu angka baenku dohot ibotongku. Mulai dibereng hami na muda, sai rade hurang dos do rohamuna di pataruhon namboru nami on. Molo songon hami sian hulahula Simanjuntak, ndang na di sibaenon tu hami. Las roha nami mamereng hamu, tangiangkonon nami hamu, asa dapot hamu angka pasupasu. Molo dos rohamuna di na paborhathon namboru nami on, las dos rohamuna tu ari naeng ro. Jadi molo namboru on, burju do on sahali on di angka na marhula-hula. Sai tonahon hami do on, alai ndang boto hami dia tingkosna. Boasa ndang didok angka baen nami, hurang on ulaon. Sahali ma di hami buat namborungkon, i ma lae nami na mendiang Duatning. Adong ulaon di Deli Tua. Disi ma hutanda hami dua pinompar ni namborungkon. Disi ma ditanda hami. Boasa ndang diboan hamu sude namboru asa marsitandaan hita dison dohot angka baenki. Hape so jumpa di angka bidalan. Manang di angka ulaon silas ni roha. Asa boi hami marsitandaan. Aha ma hata namborungkon, ahu ma tingkina inna sahat tu sibagas sadari on. Di tolu taon na lewat, dihatahon hami do, tarlumobi di baoa namborungkon asa tangiangkon hamu beremuna on na tolu on. Alai tu partingkian on ndang adong rohamu mandapothon angka tulangmuna. Alai manang na boha pe, tangiang nami tu hamu pinompar ni namborungkon, molo dapot do tutu songon na nidok ni natuatua, asa painta pagabe ma inna tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, molo tangkas hamu di dabi marsipaolo. Asa pir pongki na baru-baru pansalongan. Pir ma tondimuna uju-uju manang angka pangamotan. Asa lomak silinjuang lomak so binaboan. Tu dia hamu pinompar ni namborungkon, disi ma hamu dapotan angka pansamotan. Asa eme sitamba tua ma inna paringgoman ni siborok. Amanta Debata do sidohon tua. Horas-horas ma hamu diparorot. Jadi didok roha nami di paborhathon namboru on, dos ma rohamuna. Naung dibereng hami, sada naung pas, sada naung siuruton. Diparrohahon hami tu muda-muda. Aung sitamba ni. Jadi tarsingot sian hami. Asa las tutu di angka pasupasu sian angka tulangmuna. Na boi sipasahaton nami godangna 14. Naeng pasahathon ulos hami hulahula Simanjuntak. Asa sahat panggabean parhorasan i, hatinggalon dohot parsaulian. Baen ma endena hagabeon hamoraon na sian Tuhan i do i. Hagabeon hamoraon. Togu hamu tuson tulang, na togu, togu, togu hamu tulang. Boan hamu tuson tulang. Boan, boan. Boan hamu tulang, boan hamu. Hudokkon dohot di jolo-jolo nami, i ma na mangulahon adat marsarimatuaon ni dainang na tua-tua. Na huhaholongi hami on. Nang songon i do tutu. Di na ro hamuna di na mandapothon bagas nami, diboan hamuna do tutu. I ma parungkui pir, singkat ni eme na marlundu. Songon hata na matua ma dohonon nami, pir ma na pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami, luju-luju ma di angka pansalongan. Na songon i tutu. Dipasahat hamuna do nangkinan tutu angka hata poda hata pasu. Toho ma tutu, tulang, di podamuna i nangkin. Na langgus ma tutu ninna angka hahadolingkon. Mulai di hahurangan nami nangkinan di na marjujur ngolu. Tarida ma tutu halangguson nami. Sai anggiat ma di hamuna di jujur ngolu nangkin ndang di poda ni hulahulanta Simanjuntak. Mulai saat sadari on mangantusi ma hamuna ruhut-ruhut ni parhulahulaon. Tangkas do husuhut tu hamuna na bodari, piga do omak tua on na marpariban jala piga do halak tulang iboto ni omak tua on. Alai di halanggusonmuna i, mungkin ra anggo pandangan ni halak, ahu do na gabe na oto. Alai di saluhutna i tulang, di naung di podamuna nangkinan, sai mudah-mudahan ma gabe mangantusi on di angka pargellengmuna on, anak na pinupus ni tondimuna on. Nang songon i nangkin dipasahat hamuna do tutu ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai torop mariur ma tutu di hami angka pomparan, sai siganjang umur ma saluhutna di hami saluhutna angka na pinomparmuna on. Nang songon i, songon hata na matua ma dohonon nami, bagas do na maharap tu dolok ni dolok mulu marubean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamuna singkat ni na mangalehon. Nang songon i ma tulang, adong do hata na matua na mandokkon, ndang suda di na pulung so sangkot balia, ndang suda di na uhum tung pe holan tangan na marsomba. Molo sada ma annon hasahatanna hupasahat hami tu hamuna, raja ni tulang nami saluhutna, las ma rohamuna hulahula nami. Di hamuna parmusik nami, alai naeng ro ma hami di na laho maniup. Jolo saya, jolo saya. Alai naeng ro ma hami naeng maniup hulahula nami Simanjuntak. Memang, memang, musik apa? Iya. Siuk tulang i, siuk tulang i. Iya, gomos. Haol gomos. Parjolona hita mandok mauliate tu Tuhanta. Ala saluhut holong ni roha dohot denggan basana, simpul angka ulaon hulahula na marboru di parsarimatuaon ni namborunami on. Amangboru, di na ro hamu mandongdong hami, mansai las do rohanami. Ndang tarida hagaleonmuna disi, alai ria hubereng hami hamu. Songon i ma nang tu joloan ni ari on. Asa dung sahat angka na uli na denggan dohot daun sihol songon ungkap ombun di namboru on. Asa dohononnami ma tu hamu amangboru, pinantikhon hujur ma di topi tapian. Sai ro ma tu dia pe hamu mijur, tusi ma hamu dapot angka parsaulian. Asa bona ni aek mula puli ma di dolok ni Sitapongan. Tubu ma di hamu angka na uli, dor nang angka pangomoan. Naung jalo hami amangboru, angka na uli na denggan somba-sombamuna i, asa dohonon nami ma bagot na maranto na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangan i. Emma tutu. Jadi sidok boti ma amangboru. Ujungi hami ma. Singkop hamu ma tulang. Molo pasingkop hami ma tutu. Di parmusik nami. Di na mual na tio binaen tu panuatan. Baen parmusik nami amang na malo, parmusik nami. Musik sitio-tio. Ja, taruh asa. Mauliate. Di hamuna namboru nami, iboto nami. Asa parade hamu jo hundulan ni hula-hula i Simanjuntak. Las pasahat hamu, las parade hamu. Boras tu pudi, boras. Hami tulang Pakpahan. Di ari na uli, di ari na denggan on, di martangkok ni mataniari on, dison ro hami tulangmu. Marsiala ma i na ujung olo, di anak tuanta ina Matahorongi di ombas on. Dison adong huboan hami songon di parsalimatuaon ni namboru nami dison. I ma boras pir. Sabotulna molo di Toba nian, eme na partutu do. Alai hata ni i, hata ni natuatua mandok, pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu sude pinompar ni natuatua on, lujuluju ma di hamu angka pangomoan. Songon na nidok ni natuatua, tek, asugari nangkaning, horot nangkaning, eme na marlundu do boru nami, parsalimatuaon ni namboru nami on. Asa i do sitamba tua parligaman siborok. Amanta Debata do tong sibatua, horas ma hamu antong diparorot. Ditamba ni na uli di hamu pinompar ni namboru nami dison. Adat Batak do i, jala i do naeng siihuthononta. Asa singkop adat i di parsalimatuaon ni namboru nami dison. Adong do huboan hami songon ulos sitorop rambu. Dison ulos sitorop rambu on huboan hami, ala huboto hami do namboru nami on marpinompar do on. Maranak do on marboru, marpahompu do sian anak, marpahompu sian boru, marnini do on dohot marnono. Jadi hombar tuson, huparade hami do i, jala singkop ma tu hamu annon. Asa denggan hupasahat hami, asa sahat na uli, asa sahat panggabean dohot parhorasan di hamu. Godangna 14. 14 gulung ma i. Jadi songon hasahatan ni na 14 gulung. Ala hupaihut hami do nangkaning di tanda budari. Ualu ma ianakhon ni namboru nami on. Baru tamba ni na uli, parsanggoman ma i tu pahompu anak, parsanggoman ma i tu pahompu boru, parsanggoman ma i tu nini, parsanggoman ma i tu nono, parsanggoman ma i tu na marhahamaranggi amangboru nami na i. Parsanggoman ma i dohot tu ibotona. Godangna 14. Sonari sudah to. Di hamu pande nami. Naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami tu angka pinompar ni namboru nami naung sarimatua on. Baen hamu ma tu hami gondang sian arangan ni Meri. Maju, maju, maju. di hamuna tulang nami Pakpahan. Di gokhon dohot di joujou nami tutu, tangkas do huida hami na ro hamuna mangadopi, nang songon i di nantulang nami nangkinan, hubereng hami do, i ma na pasahathon parbue pir, singkat ni eme na marlundu, songon hata na matua ma tutu dohonon nami, songon hata na matua ma tutu dohonon nami, tu hamuna nantulang nami, pir ma na pongki baru-baru parsaoran, pir ma tondi nami, Jahowa Debata ma tongtong na manggomgomi. Nang songon i tu hami, pargellengonmuna, pinomparmuna, dipasahat hamuna do tutu, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma tutu di hami barita horas, ganjang di hami barita gabe, nang songon i. Sai torop maribur ma tutu di hami saluhutna angka di pinompar, nang songon i dohot di angka ianakhon nami. Ala mangido do hami gomos tu hamuna, i ma tulang nami Pakpahan, di angka i ma anggi nami manang na haharu nami, na so marhasohotan dope. Anggiat ma dipaninggalhon ina-ina na tuatua on, anggiat ma tumibu dapot sirongkap ni tondina. Nang songon i ma, songon hata na matua ma dohonon nami, i ma na hujalo hami, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Bagot do na marhalto, anggo dolok na i, dolok do na marrupiah. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamuna singkat ni na mangalehon. Nang songon i, songon hata na matua ma dohonon nami, ndang suda tinapung so sangkot balia, ndang suda tinahum nami, tung pe holan tangan nami na ro holan marsomba tu adopanmuna. Molo tung sahalak pe nunga hamuna, raja ni tulang nami Pakpahan na huadopi hami, las ma rohamuna. Sidok boti ma hami di hamuna parmusik nami. Ala ni ro ma hami manihut-nihut tulang nami Pakpahan. Mauliate ma di hamu pinompar ni namboru nami dison. Anggiat tutu ma hujalo hami, di na ro hamu na manomba hami mardongan aek sitiotio dohot juhut na gok. Jala ni las roha nami di hamu pinompar ni namboru nami on. Tong do dohonon nami songon hata ni natuatua, bagot do na marhalto, suhat na marrobean. Horas ma hami angka tulang Pakpahan na manjalo, marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalehon. Jadi, songon i ma. Hami na mangujungi ate. Mauliate ma. Jadi ala di hamu pande nami, ala naung sungkun do sude ulaon nami sian tulang na pasahathon songon ulos sitorop rambu di parsarimatua ni namboru nami on. Hata ni natuatua mandok, tinaon na tio binahen tu panuhatan, baen damang ma sitiotio i, na sadun ma tu hasahatan. Mangula ma jo hamu, tulang. Di hamuna, boru nami, bere nami, pada di hamu, ai sendiri. Bere, bere, boru nami. Boru Madalu, boru Purba, boru Simamora. Na adong di Leton, hubagido hami asa tu bagas hita. Dongan tubumuna sian Botara dohot Huta Si Raja Toga Simamora. Kebetulan au sandiri na mangihut i ma hahamuna sian Huta Si Raja Toga Madalu. Andorang nian so sahat tu au, ala adong do songon angka tinodohonku tu parboru hita i sian Huta Raja. Pinasahat ma jo nian tu nasida. Ai boru nami ulasan adong. Adong boru tu na ro. Atau boru. boru na burju do, di manunci do roha. Jadi, laengku, saotik godang, baen ma hatam, saotik godang. Unang sai majolo do ahu. Jadi, mauliate ma tadokkon tu Tuhanta dengan basa. Alai, di pas. Mangkali omak tuangkon. Jadi, omak tua, jalo ma di ho. Di ho, tua urut. Alai anggo angka ditokkon, ndang hea ro tu jabu. Ndang ditanda hulahulana. Angka nionte angka bere on. Tung pe laon omak tua, ro ma tu jabu. Ia potong ma on. Jadi, selamat jalan ma omak tua. Horas ma sahalamu tu angka pinomparmu. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di punguan na marboni roha, apa di tingki on, i ma na marbingkas, naung dialap na tutu Tuhanta, dialap Debata, na Tuhanta, sian tona bona ni jolo. Jadi, ahu marga Manalu do. Alai molo hami sude sada do hami, di Toga ni Simamora i, molo angka ulaon. Jala songon i ma na ulaon hami hamuna. Jadi pas songon i do pangalapan. Molo anggota STM do, ahu do ketuana. Alai sai husungkun, ise do angka pinomparmu. Jadi dia do angka ni angka. Bisa do sude marserak. Jadi ho maksud ni isi, pas songon i do bayo, kan? Kan karo juga. Tapi cuma lucu buka besok. Jadi sai mangalualu do tu ahu, tu ise ma muse, tu ise muse tu ahu, aturan na molo mangalualu tu ahu, tu ahu do hatahononku. Tu ise hatahononku. Hubege do angka arsak ni amburung hata i. Ini tu ise tongtong ya, mulai ke hubege. Jelas bukan deh. Jadi, yang maksud isi, nanti, ngai bege hamu angka hata ni angka tulangta. Asa sian hami hita na mardongan tubu, asa peop hamu jala ulaon hamu, asa anggiat tu joloan ni ari on, molo adong pe angka na masa silas ni roha manang na sisongon on, manang songon on repotku. Jadi, anggo na marsiajar i, ndang sala matua pe boi marsiajar. Ndang so na poso. Jadi, ma pesan nami, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, na sada ma rohamuna, asa boi tongtong tarida di pudi ni ari di goar ni natuatua, natuatua roha. Anggo ndang na mate on, mangolu do. Alani aha? Alai molo ndang diulahon hamu podana, tingki ngoluna na dipasahat tu hamu, mate ma. Alai molo diulahon hamu do na denggan podana di daun itu, mangolu ma. Ompung ni si anu, tanda do pinompar ni si anu inna. Mangolu do. Alani aha? I ma podana i, angka na lehon tu hamu. Jala peop hamu ma i, tingki hata na denggan, tingki ngoluna na dipasahat tu hamu. Songon i do angka hata ni tulangta dohot angka hulahulanta na pinna ro mandapothon hita apala di tingki on. Jadi, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di tingki istilahna na parrabuat ni roha hamu, sai anggiat ma tongtong tarapul tubu rohamuna tu joloan ni ari on. Boti ma, sai anggiat. Sahali tama do hita mandok mauliate tu Amanta na martua na marsangap, sitaopa jala sitonggom nasa pangisina. Di ari na uli, di ari na denggan on, toho ma antong di bagasan tingki on. Di naung tapatupa adat parpudi, adat parsarimatuaon ni ina na tahaholongi. Tontu goarna do saur matua ma nian anggo disangkapi roha. Alai i dope tingkina. Ingkon di parsarimatuaon do ujung ni parngoluon ni inang na tahaholongi on. Di siala ni i pos do rohanami, tarlumobi di pargarukan. Ho ma nuaeng tulang na gabe siangkangan di tongatonga ni keluarga ni na tininggalhon ni dainang on. Jala halak inang do na gabe ina di tonga-tonga ni keluarga on. Alai ingkon pos do hami mangido sian dongan tubumuna, tarlumobi ma sian hami pinompar ni ompunta si Raja Manabu. Di na hupaihut hami di pardalanan ni ngolu ni dainang on, toho songon na nidok ni angka anggingku nangkining dohot dongan tubungku. Di na holi di hurang, di pangkulingmuna nang di pangkuling nami. Kadang molo so marsitanda, hape na hita na mardongan tubu, olo songkok adong pesna. Alai molo nunga marsitanda, rap roha nami, unang padao hamu di hami pe tong padaon nami di. Jadi tarlumobi ma di partuat manang di parsarimatuaon ni dainang on. Mulai hupaihut, mulai na monding na tuatua. Hupaihut, bangkona do, molo adong pe na hurang singkop, molo adong pe na hurang pas, alai anggo ujungna on ma di ulaon on. Tangkas do huida hami tutu hamu, dos rohamuna, dos tahimuna, sada nang panggabeanmuna. Jala pos do rohanami, dung tasuan tu nandok dainang on tu inganan parsatongkinan i, nang mulak pe annon sian parbandaan, rap rohanami, di dos ni rohamuna, tongtong ma i hot di tonga ni jabor. Asa tongtong di parsaoranmuna na marhahamaranggi, na mariboto, tongtong di bagasan dame. Di anggi doli nami naung ro sian Manggala. Mauliate ma ampara sinoli. Parjolo ro do angginta on tu bagashu. Abang, na monding ma. Ingkon patureonmu do. Alai hudok, na mora jala na gabe do ompungta. Bereng ma jo pinompar ni ompungta sian Debata Raja. Alai rade do roham ampara sinoli. Alani dohononku ma tulang hamu, tampulan ni Sibaganding inna di dolok di Pangarangan. Arinta do pomparan ni ompungta si Raja Toga Simamora gabe jala horas. Ala tangkas do hita masipairirinan di bagasan tingki on. Songon i ma nang di keluarga na tininggalhon ni dainang on. Asa tongtong Simalungun do inna parsobanan ni Simamora. Sai salpu angka na lungun sian rohamuna saluhutna, sai ro ma antong angka las ni roha. Suang songon i ma annon, tung songon dia pe annon na huboan hami songon panalam nami tu hamuna, songon dalan nami mangurupi hamuna di ulaon parsarimatuaon ni dainang on. Asa hata ni natuatua inna na mandok, sititi ma sigompa, godang les ni ruma. Tung otik so sadia na hupasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma antong anggo na manggohi pasupasu nami. Songon i ma hata gabe hata horas sian hami dongan tubumuna na di ramuna na adong di denggan on. Songon i hata. Jadi, di hamuna boru nami, bere nami, asa parade hamu jam so, jam parade. Mulai sian parborhat ni dainang on. Tongtong do tutu na hami bona hasuhuton dituturi hamu jala dituturi hamu. Nang songon i na mardiada jam na mulai. Tongtong do dibaen hamuna waktu na arga, waktumuna na arga. I ma di na manuturi hami, na maniroi hami bona hasuhuton bolon. Jadi saluhutna tu hamuna raja ni dongan tubu nami, nang songon i do paniaran na adong di luat on. Songon hata ni na matua ma dohonon nami, eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata ma na martua. Horas ma hita tongtong saluhutna di parlon. Emma tutu. Songon i do cara penyambutan nami tu hamuna raja ni dongan tubumuna. Tuhan Debata ma tongtong na masumasu hita saluhutna. Emma tutu. Ala naeng ro ma hami mandapothon manjalang dongan tubu nami. Baen damang ma gondang na hupasahat. gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Angka na di ngolu, dison ngolu, ya, di ngolu, ya, di ngolu. Marga Siregar, Manik, dohot angka seterusna. Dison angka na di ngolu, hami do Horas Pir. Pir ma pongki, gaol-gaol ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni pamoruon, luju-luju nang angka pansamotan. Emma tutu. Ihut tusi huboan hami do raja ni boru, ulos na ganjang sitorop rambu. Asa mamatai las ni roha ni hamuna saluhutna, pinompar ni namborungkon. Jala ulos patimbul ma nian di angka namboru. Angka raja ni boru, ulos sandiri las roha. Tarsuhat, tardodo, ganjang di las ni roha. Molo hurinangi do, au sandiri taon 2024, taon 2024, non tentu. Huboto do mangawa sejarah ni rumah tangga, keluarga. Alai molo di Simalungun do namborungkon, dos tai bunga, di Simalungun hamu tubu. Adat sari matua ni namborungkon. Las rohangku. Sidohononku di hamu angka ito, angka lae. Bola niula sada siulaon, adong na niula. Na mangulung pasu-pasu na mangula angka, jo ate angka lae. Anggiat nian tu joloan ni ari on. Dilehon Tuhan di hamu angka pasu-pasu i. Panjang umur angka na matua, imbur-imbur magodang angka na matua. Lam tu pistarna angka na di bagasan parsikolaan. Angka na di boru, parbabenum ma songkan na di kera. Boru songkan i ito, bang na holan arang amu pe didok inang na ro, las roha. Unang adong pangaritaon. Boru ni dar hai di ompung di siname. Molo adong panaritaon, gabe adong tubu dosa. Alana na porsea do hamu, hulahula pangalapan ni pasupasu, umbahen na dibahen hamu ulaon, ulaon saur sari na tua ni na tua. Alai sudena pe, molo dung iula siulaon berarti adong na naeng siluluan, adong sihiriman. Ia angka sihiriman. Selama on godang angka na bahat di roha ni angka ito, angka lae. Huboto be i, angka so hupator. Alana taon 2000, huboto, huboto sejarah ni di keluarga on. Alai ba sudena be i, dung digarar hamu utak sari matua ni namborungkon, tu hula, tu boru, tu raja, tarlumobi na i tu tuan na tong. Mibar ma antong angka parsorion dohot angka parnasiton. Di na mangalului karejo tarlumobi ho inang umak ni sude. Pos roham inang da, martangiang ho tu jolo ni Tuhan. Asa dipatongon Tuhan pangidoanmi da inang da. Molo hami angka hulahulami inang, angka ito, angka ito, ito, lae, holan na manungkoli tangiangmuna do. Hamu do na mangido di hami. Jadi sidohononku ndang pola ganjang be. Songon i ma haroromami, horas ma hamu raja ni borunami, horas ma hami dohot hulahulami na ro tu jolo, atap hata da ba. Horas.